garçon est ma voisine. Elle a bon cœur et bon maintien. Molle et bien rond, cheville fine. Et l'on devine que le reste est très bien. Elle a surtout, à la matine, des yeux à vous remuer jusqu'aux talons. Oh Seigneur, qu'ils en disent long, leur œillade vous assassine. Ils brûlent comme des tisons, les grands yeux de Mimi Pinson. Faisant son marché, elle n'est pas fière. Le boucher fait le beau garçon. Le boulanger, mais oui ma chère, lui réserve le meilleur de sa cuisson. Et même le chien de la charcutière qui vient vers elle en secouant sa toison. Il a la queue en tire-bouchon, charcutier qui vient par derrière. Il est comme lui tout en pamoison, vend les yeux de Mimi Pinson. Chacun se retourne dans l'avenue, et l'agent de la circulation, quand il la voit, il a la berlue, et Méduse lève son blanc bâton. Il reste comme une statue, pendant ce temps la trompette et klaxon, coin, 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 coin. Auto-voiture de livraison, sans gueule ta perte de vue. De tout ça l'unique raison, mais que c'est les grands yeux de Mimi Pinson. Je me riais de ces malades, mais un beau jour son œil fripon me fit à moi une telle œillade. Ah nom de sacré nom de nom. Vite chez moi, la porte close, tout doucement, armé de mon poinçon. J'ai fait un trou dans la cloison, n'allez pas supposer des choses. C'était pour voir à ma façon les grands yeux de Mimi Pinson. Mimi Pinson veut rester sage, chacun pour elle en vérité. Il va de son petit voyage, mais revient sans avoir rien visité. On a la fleur de son corsage, pour l'autre fleur, c'est une autre chanson. Et puis pour moi c'est trop tard, qu'il sera vénard le garçon, qui verra le soir de son mariage, se pâmer dans un long frisson, les grands yeux de Mimi Pinson.